Oke, guys, kita mulai nak merekam cara penangkapan burung gereja pakai getah bulut. Mendapatkan kilo telur apa tinggal ke kulitnya dari hati ulunnya
Terus cari korek di itu Gus. Makanan ular dari lo. Hilang kok makanan lu. Ular mulut. Kontak. Hilang. Buka tuh. Mungkin lo kau suka kan? Tahu bisa nih om.
Nah, inilah hasil pikatan kita hari ini. Berapa ekor belum terhitung. Ekornya bro. Kalau ekornya sih banyak. Oke, ini dia. Buang bulunya, Gus. Tarik dulu burungnya. Bulunya pegangin. Nah, buangin, Mbak.